Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün okullar açıldı. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Herkes kendi sınıfından, arkadaşlarından ve okulundan memnundur inşallah. Birinci gününüz nasıl geçti? Bana hemen yazıyorsunuz, benimle paylaşıyorsunuz. Ve biliyorsunuz ki LOL, iSpy Pest'ler artık ülkemizde satışa çıktı. Bizler de geçen gün hep beraber gittik, hatırlıyorsunuz değil mi? Oyuncakçıya akşam saatinde tam böyle hava kararmasına 20 dakika kala gittik. LOL Pest'imizi aldık. Bakın yeni evcil hayvanlar var. Hemen şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Neler çıkıyormuş? Sihirli lens, gizli mesaj, biberon, ayakkabılar, kürek, aksesuar ve evcil hayvan. Hadi hemen birinci cırtımızdan başlayalım. Birinci cırt kime geliyor? Bugün okuldan döndükten sonra şöyle omuzlarından büyük bir yük kalkan bütün öğrenciler için geliyor birinci cırt. Evet, tam 3 parçada birinci cırtımızı açtık. Çok enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Burada bir şeffaf bir şey çıktı. Daha önce LOL'lerden hiç böyle bir şey çıkmamıştı. İşte gizli mesajımız. Biraz sonra sihirli lens çıkacak ve sihirli lensle bu gizli mesajı ne yapacağız? Okuyabileceğiz. Hemen ikinci cırta geçelim. Çok enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Cırt yeri, ikinci katmanın cırt yeri defolu çıktı. Çünkü bazı yerler böyle zikzak şeklinde, bazı yerler değil. O yüzden buradan kesinlikle açılmıyor mesela. Tamamen ters kısımdan açmayı denedim. Oradan bile çok zor açılıyor. Çünkü bir tarafı yapılmış, bir tarafı yapılmamış. Yani cırt yok. Öyle söyleyeyim size özet olarak. O yüzden böyle soyarak açacağız. İkinci katmandan bir şey çıkmadı. Burada kim var? Baby doll değil mi bu? Baby doll'ün evcil hayvanı. Baby doll neredesin? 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 İşte buradasın. Ama senin kıyafetlerin değişik. Nerede senin geceliğin? Arkadaşlar Baby Doll'un geceliği yok. Çünkü Cosmic Queen ödünç almış geceliğini. Bak Baby Doll, senin evcil hayvanın buradaymış. Arkadaşlar yoksa içinden bu mu çıkacak? Ay çok merak ettim şimdi. Hemen son cırtı da açalım. Bakalım Baby Doll'ün evcil hayvanı mı çıkacak? Oh ne güzel cırtladı. Bayağı da ağır arkadaşlar. Pes pembe bir top. Bu arada bu yeni serinin dolu. Arkadaşlar sihirli lens. Hemen şöyle gizli mesaja bir bakalım. Bu arada yeni serinin ne diyordum? Kinetik kumunda, yani içlerinden kum çıkıyor ya. Kinetik kumunun değişik özellikleri oluyormuş. Kraliçe tacı, maskeler. Ne yazıyor burada? Drama. Bir şey yazıyor. Drama kraliçesi. Sahnelere aşina olan bir evcil hayvan mı yoksa? İşte burada kinetik kum var. Arkadaşlar slime yapabiliriz. Sakın videoyu atlatmayın. İlk önce evcil hayvanımızı çıkartalım. Ondan sonra içinden çıkan kumla bir de slime denemesi yapacağız. Bakalım burada ne varmış? Biberon mu? Çok tatlı nar kırmızısı. Nar kırmızısı renginde bir biberon. Şu anda hiç tahmin yürütemiyorum hangi bebek. Daha doğrusu hangi bebeğin evcil hayvanı hiç tahmin yürütemiyorum. Bu kataloğa da hemen bakacağız. Şimdi başka aksesuarlardan devam edelim. Burada ne varmış? Arkadaşlar kürek poşetle çıktı. Bir dakika, Show Baby'nin kafasındaki süse benziyor bunun tasarımı. İnanmıyorum. Yoksa Show Baby'nin evcil hayvanı mı? Ay olabilir mi? Bu ne? Arkadaşlar ben yavaş yavaş tahmin etmeye başladım. Evet, şimdi hemen şu kinetik kumu açalım. Ben tahmin etmeye başladım. Acaba sizler de tahmin ediyor musunuz? Acaba kumumuz ne renk? Su yeşili. Arkadaşlar kumumuz su yeşili çıktı. Hemen şöyle şunun altına şöyle yere dökülmesin kumlar. Çünkü biraz sonra bununla slime yapacağız. Evet, şu anda arkeolog olduk arkadaşlar. Kum kazıyoruz. Çıkan sese bakın. Gerçek kum. Evet.
Ben tahmin etmeye başladım. Aa, bu ne? Arkadaşlar bu nedir? Bir plastik parçası çıktı. Ve 4 ayaklı değil, 2 ayaklı. Evet. Şimdi içindeki kumları temizleyip hemen geliyorum. Evcil hayvanımızın ayakkabıları da çok tatlı ve biberonla ve şapkasıyla hemen hemen aynı renkte. Şimdi sıra geldi neye? Artık hayvanımızı açabiliriz. Ondan sonra da içinden çıkan kumla hemen çok güzel bir slime yapacağız. Ve işte arkadaşlar. Ay sen ne kadar tatlı bir şeysin. Arkadaşlar resimde göründüğünden daha tatlıymış. Kadife kaplamalı. Ay çok güzel. Baykuş. Hemen giydirelim. Baykuş mu bu? Evet baykuş. Ay ayaklara bakın. Baykuş. Baykuş. Çok tatlı bir baykuş o zaman bu. Yalnız birazcık büyük mü bu ayakkabılar acaba? Yok tam oldu. Ay şapkası da çok tatlı. Ve biberonu. Arkadaşlar biberonu nasıl kullanacak bu baykuş? Eli yok. Nerede? Kanatları var. Eli yok. Ay çok güzelmiş. Şimdi hemen kataloğa bakalım. Adı neymiş? Bakın zaten burada arkadaşlar. Yani başrol hayvanı çıktı bize. Neymiş ismi? Angel Wings. Melek kanatlar gibi bir anlamı olması lazım. Theater Club'dan işte burada Angel Wings. Ama resimlerde göründüğünden çok daha sevimliymiş, onu söyleyebilirim. Şapkası nasıl takılıyor acaba? Birazcık büyük bir şapka gibi geldi bana. Şöyle taksak. Ressam şapkası gibi. Ve su içme özelliği var sanırım, değil mi? Evet, ya su püskürtüyormuş ya da ağlıyormuş. Özellik keşfini sonra yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen kumla slime yapalım. Şöyle hemen neyde yapacağız? Lol Pets'in kapsülünde yapacağız. Şunun içinde yapacağız. Hemen tutkal dökeceğim. Şimdi öncelikle birazcık kumumuza şöyle su katacağım. Ondan sonra kaşıkla birazcık karıştıracağım şöyle. Çünkü bayağı sert bir kum. Şöyle birazcık gevşesin. Biraz daha esnek bir kum haline gelsin. Evet, şimdi artık tutkalımızı katabiliriz. Hemen şöyle BİM'den aldığımız tutkaldan arkadaşlar bir tane kullanacağım sadece. Biliyorsunuz geçen defa 3 tane kullanmıştım. Nasıl bir şey oldu öyle, başıma bela oldu. Tam 1,5 saat slime yapmak için uğraştık. Şöyle hemen karıştıralım. Sadece bir tane kullandım. Gerçekten çok etkili bir tutkalmış bu arada. Şimdi borakslı suyumu katabilirim. Arkadaşlar bir de slime olmuyormuş. Olsun, sağlık olsun, ne yapalım. Şöyle birazcık borakslı sudan katalım hemen. Yine çok mu kattık? Neden benim ayarım yok? Ayarlayamıyorum hiçbir şey. Ama olsun, oluyor. Oluyor, güzel oluyor. Yine çok kattık borakslı suyu. Arkadaşlar geçtiğimiz gün bir borakslı su hazırlamışım. Ya tamamen göz kararı hazırladım ama ya yanlışlıkla boraksı fazla mı kattım bilmiyorum. Nereden baksanız 2 sene önce almıştım boraksı aktardan. Hala aynı şeyi kullanıyorum. Şimdi ben şunu bir yoğurayım, hemen geliyorum, tamam mı? Siz hiç beklemeyin. Arkadaşlar ben hiçbir şey söylemiyorum. Yani çünkü zaten ne diyeceğimi bilmiyorum. Slime yapalım dedik, yine kaya gibi bir şey oldu. Ve arkadaşlar inanın ben bunu tekrardan slime haline getirmek için kusura bakmayın ama uğraşamayacağım. En az 1 saat daha böyle su ekleyip bunu inceltmem, yumuşatmam lazım. Arkadaşlar sanırım benim boraksı solüsyonumda bir hata var. Çünkü boraksı biraz fazla eklemişim. Yine kaya gibi oldu. Bakın şuna. Eğer boraksı sıvım düzgün ayarda olsaydı o kadar güzel bir slime olurdu ki bu. Bir anda katılaştı. Bir anda jöle gibi oldu. Ondan sonra da kaya gibi oldu. Bakın arkadaşlar, çekiyorum gelmiyor. Çekiyorum gelmiyor. Ya şu an gerçekten çekiyorum ve en sonunda koptu. İşte böyle. Eğer boraksı suyum tam kıvamında olsaydı süper bir slime olurdu. Çünkü çok güzel oldu gerçekten. Zaten şöyle Lol bebeğin kendi
ambalajında yaptık. Yalnız birazcık kum çıkıyor içerisinden. O da belki bir parça böyle yoğurdukça etkisini kaybeder diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bunu nasıl normale çevirebiliriz? Birkaç gün beklesek acaba düzelir mi? Ya da ben gerçekten üşenmeyip böyle dakikalarca su ekleyip yoğurup bunu açabilir miyim? Bilmiyorum ama çok güzel. LOL Pest'lerin kumundan çok güzel slime oluyor. Bunu öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. İşte çıkan evcil hayvanımız LOL 4. seri evcil hayvan açtık. Artık Türkiye'de bulabiliyoruz. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Açmaya devam edelim mi? Sizler bana mesajlarda yazın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.